ya bilang atahan nanti konferensi Amerika konferensi Australia boleh berdalam noko jadi kami ada tahu ayah takai ngomong anak dor ini naik volume boleh tahu bukan kita orang itu cuma keke level keke biaya ada yang beri mahir oke tahu no beri ya tamat lagi mahir no beri tahu orang Cina koma koya kita nak dia isu dia justice social justice kita orang terkait dia ayam main nombor kita langit dia. Kemudian ini sekawan ini nanya kepada doa kau itu nak faya kau. Sekawan kepada dia. Kau ini silat kalau dia terima faya ya. Kalau bodoh dia bagi minit pas wani main buat. Lepas kalau dia minit ofu daulah indigenous. Kalau mau kerja tahu dia dia daulah apa ya? Dia tahu hal ya. Tapi memang dia ingin mahir. Tahu tukang dia tahu tukang. Kau mana yang bertukang, kau mana yang kau yang bangke kau ini dia tahu MC bertahaya ini ya kau tahu apa terkait mauli di Islam ini dan apa ini jadi mauli lolo temuran ya jadi boleh kemarin pokoknya terlalu ya dia specialized di koma ya mau aku supaya doa kangen supaya kita memang ini baik kita ulang lagi ya. Hari ini lawan kita ini apa yang mak lawan kita lawan wah when mission statement gue assess ke disco itu silah when mission statement gue assess ke disco silah ni lagi ke hingga jualan kadang saya just orang yang saya assess ke disco bring up mission statement dia itu phone kai pun tak tahu itu ngah kai tak tahu dia mahal juga pun nak fere dengan rumah dan dari dia apa doa tapi dari dia dah tapi doanya silang dia itu dari dia kawasan ya inisiasi metodikon silani dia mission statement kawan dia boleh video ngawe mission PSSC transforming land what reflected in si sukalais ya oje koma koya pada pokok bebaya pramanya babawi insias metodikon silani koe kanite bo waitani koe funding document ya koe one silani koe koma kalau we got the big detail away na we ko tahu mua mission statement ko ya siasi kunyama ko ata ambe ko ya na la so ya kada kita anena di bawah na fai dia mau tarima tokolah ada tokolah ya ko mau to le ka toma ni kau babaran kau mau kau itu orang gue kalau mau di kalau mafai wahai uang mari ya be ya mafai itu kalau mau di doa nak dia wasiat ayah dia ni aku nak strap aku bagi nalar nak tol fonong nak wahai wahai nak fatong kerja aku inisiasi kalau mau pun foto ayah kalau inisiasi mau kau nak pun mau ada
người bài tạo phụ chế thì tôi để đủ về cái mình bảo có thể challenge về gì cái có thể đi mạo tô challenge mạo tô thì cũng biết là vậy cái là vậy anh ấy có của vài hôm mà đi sắp tới của anh tôi biết về cái nào tôi là phần ngoài của anh này sắp tới tôi là cái nào mà đưa tao về tôi biết tao tôi đến tô mà very morning tao tôi là cái phần ngoài tao phải biết là biết là tôi có để rồi hôm nay với gì muốn đi lao vào đây vào đi liu ai mà coi giờ coi phone mà hay vậy ya kalau nak kaya nak mati di phone mà mission statement ni ada juga lawan we mesti lawan di phone mà kalau dia ya sebagai itu aja after pay macam nak pay Hay kiki masalah rồi vì kalau di ada kerja mission in art or leader to reflect and portray the transforming love of God as we view saya itu adalah tadi mission statement ni asiasi bagi nopai ada moto boleh pulang mai nak buat mudi, berbeza juga mission statement ni asiasi. Kalau ini saya apa buat saya dengan tokat, dia berpahit dengan tokat dia. Kalau ik formula mai ini, bertahu ini, dan bertahu agak mau ini. Kalau sementara akan boleh mau ya, ini. Dan dia mau ngau lele bagi mantu lo tu siasi forma yang apa arwe punya mapailan kapai wa mai wa kau ya dia ke mau wa wa tu ke tai ko pau ko ke lo ai lo kat ya bao nhiêu là lót cột cát, các bạn thấy cái lót cột cái đồng màu đi từ bên trong cái phên hoa, và cái lót cột dây, tôi là con màu đồ, cái này phá xí cái lâu rồi, bộ bao nhiêu cái lót cột tôi, mà cái consensus, ai ông cắt giá, lâu, cái phá xí, vậy là vấn đề bộ lót cột cái màu đồ được cột lại xí, cái lót cột dây, cái gì chỗ gì rồi, cái nhau mình làm đồ gì là cái xe gì mà nó cái lá là cái là cái mang cổ rồi có mấy là cậu ạ và mới cái đi nhiều cái phê nó rồi sau khi mình đầu tiên mình xí lan mình làm là phải anh có ý mẹ có phải tạo cái làm mà đi về principles của nhà cái đi nhiều cái đó là năng xí xí cái gì nào cũng làm cái phá hồ là cao làm việc mình được phải về năng suất gì mà đã áp dụng trên cả chi phí về đồ lại, sẽ sinh ra gì mà nó đâu phải là nào phải để tô phải để cầu máu đi phải để cầu Pacific phải để cầu Pa vì để nào đâu phải tô bây giờ này sẽ sinh ra một cái kalau kau yang ingin saya kau boleh katakan dengan guru dengan sias kenal hang apa kau boleh nak ni oh semua yang hidup kau mahu ni amanah betul media hang apa kau mahu dia sias kompetisi kenal tamaya mission statement apa yang lagi baik aku mahu betul video ya ini mai guys sias ini kami baru buat mana ini itu baik kau seperti ini, jadi boleh aku mana boleh, mana
lagi pematara no que imagino na vai tocar, vai no tocar. Vai para África na autor que vai pago a roupa na conferência na autor Christchurch lo toman de la mata na autor. Ore. Kamu mia itu ah. Dia mau mia. Ku apa itu ke na autor. Yang melah na mata. Kau apa itu tu malah lagi di warna orang tak ya. Na autor itu sih. Pero nanti aku get a style of worship, my style of private na to le aku get na ko ini tu mahino me kunai ay na farelo ta wo wai depende na to style of worship na to get na to ano ko como te la Pematara ni bapak tu ini yo tapi orang pematara ni bapak dia lo ni tahu kau mana ada dia ada di Amerika malu ini kalau dia bangat pergi lawan raya orang Paipa, si Painan, dari Paipa, fatong korban betai main no. Lepas apa, fatong kadia ane dengan po dia TFS kausia, mungkin fiji mato, UNC BCC kapalan, coba ini, so beset, orang tahu dia sias lagi sahol, kebetul buat naik konferensi. Pero now we're going to fight in the Kali and move from a caucus. Well, a caucus na la lima, before we went to high, a caucus to go and move the income. Pacific Islands National Caucus of the United Methodist, PINCUM income. Pero yung ay caucus ko, hindi mo fa na sama yung conference niya, yung fa Muna din ang budget. O kauia i ano me o tuku miliona ko e budget ki e milen yupo e. Ai ka wafi mawa, ki wafi taongo, ki wafi taongo, ki wafi wano. Kana kamata ngumben ko ai pinkamu te mehe wafi. Ko misi ai fai o to kita in kelemeni. Na le kamata ai dimea na uke karia o kelemite, ko e kokas ai kautonga. O foto ko ai ko kasi te malei ko na rasia o ne fai mis ko ke ai hako gas ya mi pasi o le mai ko ya to Italia e conference nyale i waftawa mo me ande conference nyale ya general conference wa da fa ko UMC ko conference nyale ya I can say whatever I want to say. En Galatini can say as a UN minister that the David Moshifa, but we're not speaking for the UNC. Kolego or UNC, I will go to general conference. The book of discipline, ko yung fay na muy. Palpalay ko ay UNC at hindi ko tanaw kayo. Kung tanaw ka ko yung pagkabagoy ay fatong katiya. Faile move for a kasi foto e ko kanila fa ko kauli Native Americans, Kaunesia, what's the other one? Latina, pero hindi mali ba yun? Ay ko Hispanic. What the now budget ko na for about the ministry ta fa bana ba ni ba yung conference. O kauya yun ko na hanga i conference we gave ko fa the delegates ta hafe. But ta hafe o fili da me to wala ko something million. On o fai conference niale. I he wafta ano e fai o million. Wala jurisdiction na la nima in America. There will be no conference niale. I got how many jurisdiction in Western. But the video go to
jurisdiction i Dubai. Philippines pe mo Afrika e alge conference ni ale. Ma va ta to lua, va ta to lono pe to foke kage. Na holokia e me mi pawa nel to. Tonga beta. I filmodoro me le maka mi da tonga mea mauto, California Pacific. Cosifa, fila sifa alternate de California Nevada. Tata pe me le faiva. Alternate pe me le faiva. Ai mo tonga e wa. Ye ki to pa lo ma mauto. Ko ma bon fenisi, wa kilo, ta kilo la ne goya. Me mi pa va. Fa ficao, fa le di. Kage quando tu voleva vai con il conferenza mi aveva fatto tutto o a club ma c'è così tanto ai fena ai income perché io prima torno noi ma poco perché io non torno a fare la cosa che recognize e conferenza mi ale o causa official copies poi una forma che wafta one laumari le conferenza mi ale o taglia income na frahua tole na ministry plan que foi tal de fábrica me wafta no qual feliz quando foi por de luta o hotel budget ele me wafta no que eu acho foi no avião eu não tô na nave e committee vai na sino meu away forward committee na hanga no a issue go to be related e me vai na no que tá ali na LGBTQ and IECU I don't know, it's usually that mean a special conference, a general conference, die Februari per waftime ba. Pero mahinoi pero fetu una boy kauloto ke mawai au pito far right, mawai au pito far left. Pero mawai na no foi no doi. Anyway, ko fetu dunia ke. Kalau ngau fai ngai matakali. Ona ula wale ko ki le o be bo bo ma. E ko tu e ka tonga ko point percent. Eu não falo tau me to tau milhões de po ka mai foka Afrika. Ha fa me bina no foi top milhões. Ko ke fu lo fe la ka kai ona wa me la tau to ro ko ke fu mai no fa bi. Kako na o no to lo la yang na to ke ai ko ta ta ko ma ko me fa ya ke si o mi wa fa si o mi ma pero o mai ko ke na conference for i de kana ta ma conference ko ma ko dia ke me de ale ko me o wa common mission i California Nevada o kala tinu se e te mi o vilo be na ma uno fa ta va ma do fa ta va ko ko chia ko mo do no ko sai ta mal ki no ko sai ta Ana nggak boleh tu tak sungguh ahli dulu bodoh, orang saya tu dah yang saya, nak orang aku saya. Dia koordinasi level tamu ko taik ke orang dia mau tahu level mana. Koordinasi level aloha di Hawaii, komite ngau ke. Komite ngau ke fatah nama kapan o ia ke komison, Tongan Commission. Pelayan mau dibaca mai ke entah tola apa apa, nak kadia baca. Pelayan mau baca dia tanda dia ni paya. Ambil file betul pangan boleh konferensi, nak apa macam ni wakil, takir firman, hetak. Kefaya kita ngau boleh, kau faham mau kita doa. O tetap kita ministry plan. Kah proklama, i foka ini makro konferensi. Kawai. Formasi no nak itu sih, agora que program formasi no sih, não apply ya, kalau fendi be mo Australia que tá working with all, agora I destroy meu focus aí a conferência na Lima, pero meu ia be Lima pode apply aí que ministry pode ter lá na fala, toh kita kan pode ngau ke bagaimana pangai ko ministry agoi Friday ako matol Tongan Commission matol kay Tongan Mission na Frisco pe funga Tongan Mission ko ya o kaya ka mo na fenawi pe mo toy na o kaske ka fishing pe mo ka sa na pango
o ia pe ai fu COVID malahe na mene fomentara ko ke ase taita. O matol ko matongan commission ko mau Pacific Islanders Commission with the PIC. Matol ko mo ka famua. Dia ka fish ia mau. O sea ka fish ia i Fusco e na Palatol e ko kas ai Pacific e California Nevada Bay. Ko ulu ko tole ma ko o ka ke United UNC I forward the way income. The mission statement by UNC for making disciples of Jesus Christ for the transformation of the world. The Nahagagai ma Jesus Christ can only live mami. Pero na ufotau ia, to go ko alen na ton ta hai faya i live ka kai. Ko faya ses fa ko. Pero na o ko fai e ngai ko fonwa, ngai to ka mo I don't know if I'm talking about Fort Katia or the Raya. Well, my God, oh my God, my God. Malo non, kalau ada masalah tu yang kuat, jadi mahir non ada tak tahu, ya siapa ini nak kuat dia. Tapi lama mai kita Australia, dia nak buat dia kita tax, hai ni tahu original dia apa dia relationship, apa dia relationship dia, tapi ni tak dia remove all, kalau dia ayah betul tahu lah dah tahu kan kalau yang tahu dia tahu yang dia tahu tahu. Kalau kawin jadi gitu profesional gitu ya, malu nggak ada kayak kawin buat lon. Kalau macam kawin sinoti itu ya, depan, kawin dia mufus pula, mufus sama dalam apa itu. Tonga National Conference, jadi sebagai Tonga Kawapo, dia hanya specific mission di Kawapo. Berupa anak target dia hanya mau di Kawapo. Pulau ini tu juga hasil tak system of government di United Church. Kita ke patriarchal, ke hierarchical, ke interconciliar. Berhubungan dengan conciliar ke assembly, synod, presbytery, or congregational. Berbagai lava, assembly dia tuan hemia, ICSC. Berbagai lava synod dia, or tuan dengan hemia fakawahenga. Berbagai presbytery. Kesias fakakolo, itu tuan be henam fakakolo. Ayo na mission na fakawa, berbagai aboriginal, o memang kau ya hari mau congregational. Ayo kita mau kata hamai Tonga National Conference. Kau kata hamai enggak sesuai kalau tu mengenai sinot kehege, enggak presbytery kehege, pemenang congregation kehege. Ayo posile nama misiona anautol bermakau apa. Kau kajian ha specific mission dia ITC berkawal bermakau apa. Kau mission statement kau ICC here. We have basis of union. Berkala kita hamar. Berbagai perkara yang dah ulang kita dengan multicultural ministry. Mengapa kita apun kemadai isi parispita. Ulang fufu kemadai. Behokot dia isi metodisi. Anda kau maya Tonga omai kau fefekau ikol kau yekau. Lehawa samin tupo harus kau pula. Nanau mau ikol kau fufu kemadai kau metodisi kau apa. Biamai dia tahu hawalu tahu tahiwa walu lima fitu pada hagoe Presbyterian congregation of Methodist o ago uniting ayan na humaya be misioner ke kawapo ke union point before bea toki kamata i hiwa warua ai o se tawe ni mami he union
ai tākiti ki aha ngā oe makehi ki ka wako. But tāna whawhiwhia taimini, it was established uniting Ainau Covenant ka makawako. Kono oe kau te covenant ko ia, e toki whai atua he ngai tau enu hoko. O whatata ake. Koe initiation koe whakakaristiani tau maheni mo ia, e concept whakasiu koe whakakarisi hanga ko baptaiso. Ka koe concept of initiation ai kau wako. O kuhina ki harewa e kau kominani te pa makawako. Tau tari a e nau whahina concept of initiation, ai ko ume o whangatua struggle ka mo. Pe taha e me whawhiwhia taha, ko whakataha mo tau pera o acknowledge ai ko kau custodian e, ko e kere. Pe mo me taha, ni o swawhoki e united ni, anah kere ko tau pe na mau, o nau mahamahara ko kere ni na mau ia, na kekea haloto kia koa. Ko ngalahi na hai, a kere Chris Bay. Mako ki mea peo ko rata. Malo pito lon ko bia ana tau ka no ai. Ko we have tax. Ie me to na tau la ko bia ai. Ka tau ko bia ko ka. Ko le business ia ke mau dai ia de mau to me ko pa bia tu ni. Ha be me tau ko mo ai ko me ai tau mau ki ko tau. Apa ko me ai ko no different ia na tau crazy. This is one of the I'm more interested in the common. I don't miss the Procalama, but I'll go down there and have the conference. Prego di provare per ma non mi deve una vegana con poi io fai la perché che come in dia pulai o che come in dia non si va serve di trovare va bene chiamato Stava tau tolu kata wani tau mai Australia, Amerika moi tau mai o tau mai Australia tau mau ke kau papa ni. Kau wika ki sia ni sia kau papa. Sia te ia o si su tau kau ke si. Na tau tu ma ani ke na tau mai ni. Tau kau ke sia si o vele wa hono fe kau. Ai me mission statement. O mission statement ia matou ne la de make disciples for Jesus Christ, the transformation. I don't know what it will be. Only kau mahu, we kau aku. I Amerika kau India pula, bukan oleh tahu kau in Alaska, India, Alaska. Ogi kai yof, anu tahu di Amerika. Kau India, orang kono motor nak kau mahu ini. O more than okay, decrease our population. And the California, you see now, CI, ethnic committee, and my conference. But we have a general conference, to create a fairly assessment of DC, per India. The general conference going to fight for a formal worship service could call for memory as you see Kihe Kakai Ike Maori, because Maori never Namu America, Maori, North America, Hawaii or Asia, because Apo Mahalo more in the block than a Kaki Ilo and Anamaki. I don't know two Benazumi. Kona Papi. Pea na maua le manofo o sio he naulo. Mo he mu loto ata mo e naulo, mo e naumea me. Ke mo experience me ai suffering na fika waka mo in teething spirit. Kato e whainga ta i a lahi. Ka mo e nau whainga spirituality o ke. Aia, koe tautua reina koe mo kui koe hoko kakao. Ai lava fe ke aule sia si o hoko ka kau
I he takai koe. Kai whataha manau tō, kai tahe o kai hou, ki I mohe uri muwhanga whakatapu, ke te ongo ia me e mea mea kato ki whai. Ana e lawa e whawhiru te atapu, aure wa ake tu unga koe, ne as whai me pe musi le me mua me kau Māori. Ana rongo ngā a koe, creating whakamauri, āwhua, hāwhua, utoto ata ni musi. Paka te te ni mahanga whakamai e haka kau ni a kula, tātā e nau ki hiwa anu e nau iui, e nau tau oruma whakawhakatau, ka mau konferenisi e tau atu, o vai he taimi, ala te whinotu a te mawhakataran, o vai he taimi. Ka wai ospe no mea ko hikini mātu atu e rea, o rea kam tamaki. E pisopu ka mai konferenisi kani, tai nga a mahu laro no tau whai. Ka wale mo tau whenu whare lesu na kau ni kua, ka wale mo tau whenu ka wau ki ai, to oho mou vesa wasi o tuki tua. Ka tuani ka kai ki na whakeria, hona o kere kere, mohona o whonua. Ka wale mo tau whenu makai, o te tau mua mo tau mo Western ideas, ke ni hanga eia o wee ai ka whakai. Kai ke, o mawako maton he, ka mawhihui lea, tau mai mei tonga, te tau lai ka mo isi with the justice, ta mo tua whakaha ngeri o stai ta, ta mo kau Māori, tua mo kau apo, ta totono me mo ku Māori, weni, kau me to disi, kau ke kai ko sora mo ku laini, I he sino mamai o eki, ko tau ui ia, ka hai tau mea e whai, ke asile rea ngā e eki, e tau whiko ako me ka kai wha ofo, ko nau api e, o ko nau hok na tō koe sora, I ko nau roto, whare ko nau tō. Mas pas mai. Incoming drivers in 903. Agora até comigo também manda kita lai ya ni. Kita usaha untuk ikut na konferensi. Tahu apa yang kita ai mera. O matoro tu musilania pada mai kita musilania beri ko positif. And we are looking to learn and to like even more the motor of America. This is going to give the Americans 15 minutes. The army will get a full in our Australia. That's why we can see where they are from Madara, and New Zealand. Conference. Kita usir ke ngan konferensi, kabuang minta haji bawa di Amerika, bukan konferensi peta juga Amerika. Konferensi ke, we want to have the time to know about the world and konferensi Amerika. This is Alice. Tadaku, Miss Alice Tadaku. Ifo Fire, Tina Koto Katoa, ko manukau te awa, ko maunga keke te maunga, ko sero veongo te iwi, ko vaini te hapu, tēnā koutou katoa. All welcome to Aotearoa. And we're just going to start because I know you've been sitting there, but we're going to pick your just a little warm-up activity. Welcome to Aotearoa, land of the long white clouds. Can you please blow it? And we're going to do some music. So while you blow your balloons, I have a DJ. It's a DJ here. Justin, is that you? And you can blow it as small or as big as you want. Just don't have it pop, okay? Because we want to celebrate life because you are all worth it. Come on, go.
ngā whakatau te hina. Ka te tau sia pepe wanga whewhea mō ngā we o hini like, you know, just your faith. So can I have everyone be upstanding? E o ate mini te taha. Baka whaka tau sia me pe te mōlaka or bounce the balloon with your head. Above your head. So it goes like this. He whea mao e focus. Ai taimi koe te ngā ue ai mua ka we want to be focused. Tau sia nge ko hai I he kautaula e ki o focus. All right. Justin, hit me. Here's the music. 1 minute starts now. Koena koe ke o sea ke hanahi. Focus. Keep going. Just hold your balloons, please. Now, what I want you to do is get into pairs with our tautenai. Let's see if you can bounce your balloon to one another, and how are you going to work together? Te mō ngā whewhe, and mō ngā we're going with balloon, so pass the balloon, and you can't, it's just with one hand. So one hand, Kataki, instructions, go for you, go one hand, you have to pass the balloon. 1 minute starts now. No, 2 balloons. You have to go. Justin, our music. Just one hand. Let's see if you can do this. But now we're going to look for how I find it. It's not blowing and it's not being tied up. Two balloons. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Now, in your table, still standing. The balloon must go, everyone must have the balloon go around, and you're only going to use one hand. So, everyone around your table, how are you going to work together? So the balloon goes around everyone. How does the resources, how does it go around? But you're only using one hand. So how is it going? Start now.
very dark.